dan y wenallt. A dechrau'n y dechrau'n deg. Mae hi nos o wanwyn yn y dref fach, ddi-leiad, ddi-seren, dywelled a Beibl. Ystrydoedd cobl yn ddistaw. A gall wargrwm y cariadon a'r cwningod fer ar herc anweledig i lawr at y môr pygddi. Ddied a geirin y fagddi. Lle mae'r cychod pysgota'n hen a blynyddi. Mae'r tai mor ddall a gwahaddod, fe wel y gwahaddod yn burion heno. Yn y glynoedd meddfydau trwygyr. Neu ddall fel y capten fan draw cyfellachu a pwmp a'r cloc a'r siopau yn ei galar. A'r neuad les fel gweddw y lofus. A cheiw llen pob llygad tan ymrannau trwm y nos. Mae'r plantos yn cysgu. A ffarmwr, masnachwr, pysgotwr, pensiynwr, posman, cryf, sgwlyn, meddwyn, tyfarnwr, teiliwr, pregethwr, busnesman, yr ymgymelwr, y cocs fenmod trau dreiadau, a'r gwragedd cymen. Gallwch glywed y gwlith yn diferu, a'r dref ddistawn yn adlu. Clywch, mae'r nos yn symud drwy strydoedd, a'r ymdeithgan i'r ddasol y gwynt yn heol y brenin a lôn cregyn. A'r halen yn drwch ar yr alaw, yn rhifio'r borfa'r fryncyn llaregib, yn y gwlythyn sy'n croni a seren sy'n chwalu, ac yng nghwsg adar y wenallt. Mae amser yn cerdded. Clywch, ddoi heddiw a gyfori a threnydd a thradwy. Clywch gerdded traed amser. Dewch yn nes nawr. Chi yn unig aglyw'r tai yn cysgu yn y strydoedd, yn llif, distaw, hallt, linc dilonc yn nos rhywmedig. Chi yn unig all glywed a gweld yng nghefn llygad y breuddwydwyr. Gyffro a gwlad. Drysfa a lliw, a siom a galaw, ac awydd a ffoi, a chwimp a thrychineb mor mawr ei breuddwydion.